Halo? Siapa, Kak? Halo. Di mano kini, Diak? Ko Uda yang minta nomor malam tadi mah. Oh, Uda kiro e mah. Ngapo tu, Da? Ko ha, Diak. Lai ndak sibuk dek kini? Lai dak doh, Da. Weh, mantap mah. Bajalan wak, Diak. Baa ko yo? Iyolah, Diak. Diak lah pernah ka Puncak Tambun? Alun ado lai doh, Da. Puncak Tambun alah, Diak. Ari angek a, Da. Biasolah tu nyo, Diak. Adiak bantuak baru-baru tingga di Masraya se mah. Kan lai jo oto kan, Da? Tonang jo lah, Diak. Jam bara pai tu, Da? Kok jam 3 wak ko nyo, Diak. Awak oke-oke sih, Da. SMS jo lah alamat rumah Diak tu beko yo. Yo udah. Dadah, Diak. Bye. Bye. A few moments later. Halo, Diak. Lah, Uda. Uda di mano? Lah siap, Diak. Uda lah tibo di dakek rumah Diak, Pa. Tunggu sabanta, Uda. Halo. Halo. Lamo lai, Diak? Ko lah dari tadi tunggu di depan rumah mah. Ko ka nak kalua lai, Da. Lah, Diak, jalan wak lai. Kok lah jadi pakai oto, Da? Oto sajo diservis, Diak. Apo yo? Cepat, cepat. Apo caro urang tu bajalan, di jalan baduo-duo tu? Den turuik amuah dekonyo. Run. Apo acara baduo-duo tapi jalan ko, Diak? Uda nan siang ko ado ngajak apai jalan. Deh, iko bantuak ondang nyo pandai lo urang. Dak jo Uda lah pai, Diak. No, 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 no. Honda Uda butut lo nyo. Eh, Uda, Uda butut mereka dak. Banyak pitih, Diak, sudah jua sawit lo ko lemah. It's your birthday, and you know we don't give a fuck 'cause that's your birthday. You know what I mean? Apo acara rami-rami ko? Ko abang, urang baduo ko ajak apai jalan nah. Omo je adiak pai jo urang tu deh. Dak ado omo pai jo urang ko doh, Bang. Bang ko pai sambia minum aia judul e mah, Diak. Haha, apo tu, Bang? Kalau auih, Diak, bisa minum aia balakang tu ah. Andai abang ko lai bagarajo, Bang mah. Suko hati kalian lah. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Pailah minum aia deh kalian. Muak lo den caliak kalian baduo mah. Bak po, lai ka jadi kito jalan, Diak? Bak po yo, Bang? Ah, lamo nian kau bapikia mah. Ancak joleh lo den pai nambang aia, kalau lai joleh lo pitih masuak dapek den. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.